Okay na rin may ah. Check ako. Ganun flash yung may, wala yung flash. Baba. Tara, naka-SS ako. Ito, si Renzo. Yun, anong nangyari doon, Renzo? An enemy has fallen. Nadali na pero operate You na lang. have fallen. Nice one. Your hands be Nahok ako. Wala na, durog to mga to. Hindi ako tapa. Clear time. Okay, sa amin. Yeah. Andito sa amin. Si Boss Dogs pa pinag-core nyo ha, kalman nyo. Lo! Yoy! Post daw Uy, eh. nakap. Ha? Sabi mo, Nagpa-post. Hindi, ano lang yan, yung bantay lang. Baka napindot lang. Baka napindot. Lag daw sila. Ay, lag sila. Rason lang yan. Post! Rason lang yan. Pwede mo sila mag-post eh. Yung kalaban natin. Ayun, bigla nag-lag ha. Bigla may reason ha. Uy, patay na si Negi bigla. Uy, boy. Walang iyang yun. Mitaro. Tara, father. Hindi mo, father. by your hands they fall. Pagka-reset, bigla ako ano? Too late to beg for mercy. Double kill. Ano? Tapos na to, boss. Thank you sa pag-mute dun ha. Ito may mga ganong araw par. Tap Keep na. your distance. Mere-red din yung kaya. Angela. An ally has fallen. Are. War Panis is a to? game of chess, Nasa ng sabaw? and you will claim Nasa ng balbakwa? Tyrant. The Overlord and Tyrant have been unleashed. Ayun o. Tower shields breached. Unleash the Bababa sa inyo, ah. catapults. Araw may Sundan niya. Kwenta yung ano. Nangyari. they are not the bar or sing of my Inestal ako! my people Lino nyo? always sing praises to my name. Yawa. talagang ganyan ka pag ano. Dami mo, ikaw magkurbe! You will bleed. Kayo magkurbe! Kumapor sabay lipat ah. An ally has Sundan nga fallen. yung ano. Nyari Pwede, ko. pwede. Lamang biglang na. Lamang tayo kanina. Nyari. Rampage. You have a ways to go. Hindi nyo MM, Hindi na si Min ha. Wala ba ta? Alipay Min. Ingay na tong MM na to ah. Umiscore ka nga! Kapal na mukha mo. Tingnan natin kung ano. Hold the line. Yung overlord niya. Nasabot. Oo nga no, patay nag-overlord. Push mid na lang, Taranta. push mid. Push niya Ay, yung trade mid. Ito, bibigyan ako. Tikit. Punta dyan ha. Out. Ba't di nakahagis ng ganun yun? Next. Mail ka pa. Aramid. Aramid ako. Aramid. I will follow my Sabol. ancestors, and I will surpass them. Back off. Ito nagchoko. Ganda ng huli An oh! enemy has fallen. Ubos! An enemy has fallen. Double kill. End your suffering. Come before we Papasok oh! An ally has fallen. Pasok na daw. An ally has fallen. Tado yun ah, sakit to na. Hindi ba pandaraya yun? Bigod niyo maya. Pera sinta. Pera tayo konti. Our flag will fly above the enemy's fortress. Huwag ka dyan tumalsita. Baka nandiyan ako. Your turret is down. Defend. Ayun yung Ito! nangyari. Tikit. Balikan yung gagi! Ay, tinangan na. Unstoppable. Oh, may. Out na! Sa likod ako. Enemy killing spree. Bastos namanan! Ba't na mamasok yan? Push ka lang ko isin. Ay Denied. na, dyan nga na. Okay, tingnan nyo si father! By your hands they fall. Okay na yan. Ways to go. Okay na yan. Huli ko. Yung blue. Sis! Truly exceptional. Boss Dogs, tama na yan! Hindi na ko. Mayo. Okay, ang ganda lagi ng huli sa inyo ah! Tara. Kaya. May sustain tayo. Eh, sisa mo na kayo sin pag ano ha? You have fallen. Parang kayo na-stun Wait doon, to ah. respawn. Yawa. Ano nangyari sa inyo doon? Hype na yung hero ni Sumpak, tumatakas, lagpas sa camera ang putik. Madaya nga yung MM na yan. Daya ang putik, ayaw magpahuli, nagiging dragon, lagpas pa sa camera. Kakamin yan But sir. act with haste. Sabihin nyo ka kay H2, may nahook na ba siya? Tayo na lang kamo ko. Ay, ba dyan? Bigger na. Nice one, Nig. Ito huli oh. Bigger na yan oh. By your hands Nako, boss they de! fall.
Boss D, ano yun? Enemy has fallen. Boss D, ano yun? Your turret Throw is ata down. yun eh. Defend. With my Ano yun? my people will Di man lang ako pinagpapawisan sa kornyo. Yung kornyo wala sa katinuan, may lagnat pa ata. Pwede overlord dad. Pwede Overlord overlord na, dad. overlord mo na. Sabay lang kayo dyan. Sabay overlord. keep your distance. Sus! Sus! Clash nyo lang. Pwede yung MM, pwede MM. Ito may walang ulti ano. Supak! Killing spree. Sus! Wala pa buhay ha. Heal mo. Lagi, abutan na tatali na. File nga ako. Kaso may Angela, baka ma-burst si ano. Brother, Angela. Sa taas yung Angela, baka sa taas ha. Retry lang, retry lang. Let's go boy! Has fallen. Uy, tingin na sa akin. Uy, pwede na ulin. Sustain oh. Uy, I sustain. claim the Tama ko dalawa dyan oh. Double Tama ko kill. dalawa dyan ng barko. Triple kill. Kalma. Huwag lalim ha. Dong! Sa loob na ako, Dong! Alim eh. Sabi na. Boss! Rampage. Last guy. Push Bakit natamaan ko ng barko yung nasa enemy push? turret down. Panis! Kulang tayo sa It's follow-up their burst. turn. Your turret is down. Defend. Para hindi ba Back off. matay yung ano? Protect the high ground. Dikit yung nuwa na kayo. Wait, naku, di pa Pati, oh. out na. Your turret is down. Defend. Oy! Be unstoppable. One hit, Dong! Crystal is in danger. Tapusin, tapusin. Winanit lang ako, Dong! Isang burst ka na lang to. Grabe ang sakit. Huwag na, sobrang kayo sabi. Kaya na may laban kanina. Hindi ba pandaraya yan? Defeat. Ba't ganun